Yes, Lord, hallelujah. ʻEiki, pea muʻa ʻohake ʻenau ngāue fiemaʻu ʻi he efiafi ni. Haleluia. Haleluia. Mālō Sīsū. Haleluia. Everything is belonging to you, Lord. It is written Fakafetaʻi. Lea tokotaha ko ia. Ko koe ia hoku fakafofonga. ʻOku moʻoni e folofola. Haleluia. ʻApa homau loto ke mau tali homau loto e folofola. Fakafetaʻi. ʻApa e folofola. Mai ia ʻi homau loto. ʻIo. ʻAve kimautolu ki tuʻunga. Haleluia. Foki ʻa e ngeia. Haleluia. Kotoa pē. ʻIo. ʻIo. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Ko ʻemau kole ia Tamai. Haleluia. Ko Kalaisi Sīsū homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau pasipasi he ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Ko e meʻa ʻi lalo ʻi he efiafi ko eni, tau aʻu mai he momeniti fakafiefia ki heʻetau ngaahi moʻui. Tau aʻu mai he tēpile ʻo e tangata, ko e tangata ʻoku ʻiloa ko e tangata māʻoniʻoni, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku maʻemaʻekina mo kitautolu ke tau aʻu ki he tēpile ko ia, he ko e tangata ia ʻoku maʻa pea māʻoniʻoni, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻila ai. ʻĒmeni. Pea ko e tangata māʻoniʻoni. Haleluia. Talamai Sione vahe 1 pea ko e veesi ko ia hono 12, ka ko kinautolu ʻoku maʻu ia, te nau foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia. ʻĒmeni. Talamai ko e tokotaha ko ia naʻa te mou maʻu ia, te ne foaki ʻe ia ʻa e monūʻia ki he tokotaha ko ia. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe hoko atu e veesi, pea ʻe hoko koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Te ke hoko koe pea mo au ko e fānau ʻa e ʻOtua. Toe hoko atu e veesi, pea te kinautolu pē ʻoku tui kiate ia. ʻĒmeni. Ta aʻu mai ki he momeniti ko eni, ko ʻeta tui ki ai, ko e tokotaha naʻe hoko mai ʻi he talangofua ki he ʻOtua. Haleluia. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Talamai Sione 3 veesi ko ia hono 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki. Haleluia. Naʻa ne foaki ia koeʻuhi ko koe pea mo au. Haleluia. Kole pē kia Pita Pulu ke ne meʻa mai ki muʻa ni. Kole kia Moala Fanunu ke na ʻunuʻunu mai ʻi heʻetau ngāue atu hono tufatufa atu ʻo e ʻohomohe hotau ʻEiki. Haleluia. Kole pē ki he kau tā meʻa, nau tā mai ki he foʻi hiva ko ia, ko Sīsū pē hoku ʻofaʻanga. Kole pē ki he ongo tangata ko eni ke na tufatufa atu ʻa e ʻohomohe hotau ʻEiki. Haleluia. Ko Sīsū pē. Haleluia. Pukepuke pē he ipu, ta aʻu mai ki he uike fakaʻosi ʻo e māhina ko eni, ko Tīsema. ʻOku kei ʻofa mai pē ʻOtua kiate koe pea mo au. He ko e ʻofa ia ʻa Sīsū naʻa ne fakahā. Pea ʻoku ne kei fakahaaʻi pē ʻa ʻene ʻofa kiate koe pea mo au. ʻOku ne ako kiate koe pea ne ako kiate au ʻa e tuʻunga ngāue ko ia te ne fai he māmani ko eni kiate koe pea mo au. Haleluia. Talamai naʻa nau ʻi he loki ko ia ʻo fai ai e Pāsova, naʻa ne kei mono atu pē ipu kia Siutasi. Haleluia. Naʻa ne kei mono atu pē mā kia Siutasi. Fēfē taʻu ko eni hoʻo ngāue? Kuo pau pē ke ʻi ai e fakatahaʻanga, kuo pau pē ke ke fiemaʻu koe ʻa Siutasi ki hoʻo moʻui. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu naʻa ne kei mono atu pē ipu. ʻOua naʻa ke give up. Kau faifekau, kau tauhi sipi he ʻaho ko eni. ʻOku kei mo akoʻi kitautolu ʻe Sīsū ʻi he lakanga fakatauhi sipi. ʻOua naʻa ha taimi te te filifilimānako. ʻOua naʻa ha taimi te ke liʻaki. Talamai ʻe Sīsū naʻa ne kei mono atu pē mā. Naʻa ne kei mono atu pē ipu kia Siutasi. ʻOku ke fiemaʻu ʻa Siutasi. Haleluia. ʻOku ke fiemaʻu ʻa Siutasi ki hoʻo moʻui. Ke ngaohi ai koe ke ke ʻilo ʻa e taumuʻa ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. ʻOku ne hanga ʻo ako mai kiate kitautolu e ako mahuʻinga kiate kitautolu fakatauhi sipi. ʻOku talamai ʻe Sīsū, ʻoku ne kei ʻofa mai. Haleluia. Mālō Sīsū. Haleluia. Haleluia. kau Siu, ne hanga ʻo tāpuakiʻi e mā pea mo e uaine, sino ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ʻOtua ʻoku mau nofo tānaki mai ʻemau moʻui hala ʻapi. Mau fakafehoanaki ʻo tau mo ho finangalo. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa. Mālō muʻa Sīsū ʻemau faingamālie lelei. Kai mo moʻui, mau ʻilo ko koe pē homau feʻunga ʻAfiona. ʻEiki ka mau kamata ʻa e maama ke hanga ʻo faitoʻo ai homau ngaahi loto. Faitoʻo ai homau ngaahi mahaki ʻoku mau mokomokofua ki ai. Ka mau maʻu muʻa ho mā Sīsū, faitoʻo ai kimautolu ke mau feʻunga pea mo ho finangalo. ʻEiki ʻi he ʻaho ni, tuku ʻOtua ke tau feohi mo e ʻAfiona. Tau ongo potungāue he ʻaho ko eni. ʻEiki, meʻa kotoa pē te mau fou atu ai, tuku pē ʻOtua ke mau kei fakafoki pē kiate koe e lelei mo e lāngilangi. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Sai, tau maʻu kotoa ʻetau sākalamēniti. Kole pē ke tau lotu kotoa. Tali mai ʻetau lotu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki, hallelujah. Mālō Sīsū. Glory, hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke tau fakapasipasi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Haleluia. Kole ke tau fakapasipasi, tau talitali fiefia e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku tau heni kotoa he lotolotonga ʻo e ʻOtua mo kitautolu. Pasipasi. Simi. ʻOua te ke mohe. Haleluia. Kole ke tau pasipasi, talitali e kau faifekau kotoa pē ʻi he houa ko eni. Haleluia. Haleluia. Kole ke tau pasipasi, talitali kātoa e ngaahi siasi ʻi he houa ko eni. Haleluia. Haleluia. Lolotonga ko ia ʻeku fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni, ko e sikiti pē ua kuo maʻu he houa ko eni mei he siasi ko ia Faifekau Sikilani. Teʻeki ke maʻu mai ha siu ia hoʻomou. ʻO. Mou hiva? Fakafetaʻi. Haleluia, ē? Pea ko e lolotonga ko ia ʻeku talitali kimoutolu he houa ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi e hiva ko ia siasi ko ia Sikilani, Faifekau Sikilani, ke nau kamata maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni. Manatuʻi ko ʻetau fakatahataha eni. Ko e kamataʻanga eni. Haleluia. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosinga eni ia. Naʻa mou pehē moutolu ko e ʻosi pē ko eni he taʻu ni, pea tau leveleva ai. Ko e ʻosi e taʻu ni toe taʻu foʻou. Haleluia. Amen. Amen. Kapau ʻoku ke fie sio ʻi Melipoane, kau tasi ko te au Melipoane, te tau ʻi Melipoane. Haleluia. Amen. Ko ʻetau haʻu ko ia ki heni, tau hoko atu heni. Kalasi ko ē te ke aʻu ki Kuinisilani pe ko Pilisipeni, te tau ʻi ai. Haleluia. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku tau langa tautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Amen. Moʻoni ia ʻoku ʻi ai e kau loto lahi ʻaho ni kei fata holo pē fakavahavahaʻa siasi ia. Kei fata, vakai kuo mamafa e tangaika kei fata holo pē. Siasi hā ē, siasi hā ē, siasi hā ē. Pea mo ne lau, vakai fakalelei ho ʻatamai naʻa ʻoku ke siasi. ʻĒmeni. Ko koe pea mo au ko e fānau fili kitautolu ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e hā e kau funga vaka ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ka ʻoku tau ʻi heni pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia, ē? Talitali makehe heni foki heni ʻa Faifekau Mosiana. Ē? Talu ʻema fepulingaki pea mo e tuofefine ko eni pea mo hoku hoa naʻa mau ngāue kātoa pē ʻi Sopu. Pea hoko mai leva ngaahi ui kehekehe ʻa e ʻOtua ʻo mau movete ai he ngāue. Haleluia. Pea u pehē ni au ia ʻoku ʻi Nuʻusila. Haleluia. Ka ʻoku ou toki sio he polokalama ko ia ʻa Faifekau Siu pea mo hono siasi, ʻoku malanga e tuofefine ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e meʻangāue ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē. Pe ko fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku hoko kitautolu ko e kau faifekau ʻa Sīsū Kalaisi. Haleluia. He ʻilo ko ia kapau ko e kiʻi faifekau ko Sētane. ʻOua te mou kataʻita mai kiate au. Fele pē Sētane siasi. ʻĒmeni. Haleluia. ʻIo, ʻosi maau pē lolu. Uē. Ko mou sikiti? Ko pea ko hiva pē sikiti, ko hiva pē. Sikiti pē. Tokanga naʻa ke ʻohovale ke pehē mai te ke hiva pe te ke sikiti. Ko e foʻi faʻufaʻu ē te ke hiva pe sikiti. ʻĒmeni, ē? Pea te ke haʻu ai noa ia, pea mole laumālie ʻa Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau sio ka poko he ʻaho ni. Teunga lelei toko ua. Fakafetaʻi. Haleluia. Kiʻi foaki mapasipasi. ʻEiki Sihova Nisi, ʻEiki Sihova Sālomi ʻi māmani. ʻĒmeni. Haleluia. Haleluia. Ko e ka toe fakapasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Nofo tāpuaki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. So, ʻaonga ʻa e tokoluga ko ē he siasi ko Sikilani. Haleluia. ʻE ʻoua naʻa fai hono feinga ʻi heni, haʻu, ʻalu, haʻu, ʻalu. Taimi maʻau he meʻa lelei ko e vahevahe pē kia Sīsū. ʻĒmeni. Ka ko e ʻaonga ia he. Haleluia. ʻAi ko e tau maʻu e toki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e tau ʻita tautolu, ʻasi mai tokotaha ko ē mei hē. ʻAsi mai ē mei hē. Ko e tau ngāue kotoa pē, ē? Haleluia. Yes. Haleluia, loto sia mai toko ua. Pea nau talaange pē ki ai, loto pē, ʻi ai ʻamanaki lelei ʻe ʻOtua kiate koe. Haleluia. Taha atu ʻo ʻalu talamai toko ua ko eni. Kimo ua. Hala he tupenu. Ko e atu pē ia, ē. Ka ʻi he ʻaho ni hoko ʻi he tama ʻo e koli, ko e tāpuaki ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e taimi fakaʻofoʻofa naʻa tau toki tau fai ʻa e foaki ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. ʻĒmeni. Moutolu ko e ngaahi siasi, tānaki pē hoʻomou vahehongofulu, toki lī homou siasi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea kapau ʻoku vela ho loto ʻoku ke lī ai pē heni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. Mahalo naʻe kalasi naʻe ke lī heni vahehongofulu pea toe kiʻi. Kapau pē ʻoku ke loto lelei ke ke lī ho vahehongofulu ʻi he siasi ko eni, pea ke lī ai. Ka ʻoku ʻikai, puke pē ho vahehongofulu, toki lī ho siasi. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e meʻaʻofa pē ke ke lī he taimi fakatātā ko eni. Haleluia. Pea ʻofa ke tolonga vahehongofulu ke aʻu ki he uike kahaʻu. ʻĒmeni. Ko e meʻa ʻoku tala atu ki he vahehongofulu, lī ia heni. ʻĒmeni. Ē? Kapau te ke toe puke aʻu ki he uike kahaʻu, ʻe ʻikai he kunga ia he vahaʻa taimi ko eni uike. He ʻoku ʻalu ko eni ki he uike Kilisimasi, pea ʻoku lahilahi e meʻa ke kumi. Pea ko e lahi e faihala Kalisitiane ʻene vahehongofulu. ʻA ia ʻene tautolu he ʻaho ni ʻo lī heni. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga, pe ko fē siasi ʻoku vahehongofulu ai, siasi ʻe tolu. Ē? Pea kapau te tau ʻai kātoa pē tautolu he uaine he ʻaho ni, ko e ʻave pē kia Sīsū. Hilo mai kau hilo pa pē ia sa. Ke kātaki mai tānaki ʻetau ngaahi vahehongofulu, ko ʻetau ngaahi meʻaʻofa ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Foaki ki he ʻEiki pea fiefia. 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 Ko eni Tamai e houa mau tānaki ʻemau meʻaʻofa Tamai. Ko e ngaahi monūʻia mo e tāpuaki ʻEiki naʻa ke foaki mai kiate kimautolu. Kae fakahā ai Tamai, ʻa ʻemau fai totonu, ʻemau ʻofa kiate koe ʻEiki. Kinautolu kotoa pē naʻa nau fai foaki he efiafi ko eni ʻEiki. Tāpuekina pea ke taumalingi mai mei langi ha ngaahi monūʻia, fakafonu ʻenau ngaahi ʻaʻahi meʻa ʻEiki. Mei ai mo e longolangi he efiafi, polokalama he efiafi ko eni ʻEiki. Mau fiefia ke fakafoki fakateunga ki he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Sai, ko e fakamālō ko eni, ʻoku ʻoatu ia ki he siasi ko ia Leʻo ʻi Puna. Naʻe talavou ʻenau hiva. ʻOku lava. Pita? Fakafetaʻi. ʻAi, ka foʻi pasipasi, tatau ia ki he kau hiva. Fakafetaʻi ʻEiki. Simi. Aha. Ko e tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. ʻAi, ko e lau ka tau kiʻi combine fakaʻosi taʻu ni. Ka ko e tāpuaki ko ʻetau feohi, ko ʻetau haʻu ʻo kau fakataha mo fakaikiiki e ʻEiki. Pea ko e fiefia lahi taha ʻi mou. Haleluia. Ke fakakau atu, mātuʻa ko eni. Ko kimoutolu, ʻamanaki lelei pē ki he next combine ʻe ʻi ai haʻamau kau youth. Ko e tuʻu taimi ni mau kei youth pē taimi ni. Pea ko e tuʻu taimi ni te mau fakafofongaʻi atu pē ʻa e kāingalotu ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi foʻi hiva ko ē te mau hiva, ʻi he kiʻi foʻi hiva ko eni. Our God is bigger than anything. Ko e ʻOtua lelei. Naʻa ku lau e folofola ʻe ua ʻasi he tohi Siute. Ka ko e veesi fakaʻosi pē mai, all the glory, all the power, all the victory, all the strength belong to him. Amen. ʻOmai e hiva ko ē nai. The victory belong to Jesus. Amen. Pea hiva, fakafetaʻi ʻEiki. Pea kiʻi foʻi hiva te mau hiva ki, ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fou. Haleluia. Meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ki ai. Ko e ʻOtua, tau declare maʻu pē ko e ʻOtua, ʻOtua lahi. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Fiefia maʻu pē sio ka BTS. Ko e ʻOtua lahi tau tauhi. Fēfē ʻa Nuʻusila ke fili mai koe ke haʻu ki he kontinēniti. ʻOku no way ke kontinēniti. But God, the victory belong to Jesus. Amen. Ko e kiʻi foʻi hiva te mau hiva atu. Our God is bigger than anything. Bigger than all my problems. My God is bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can see. My God is bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain. Hallelujah. Then it means that you cannot see. Then you cannot. Then you cannot. Haleluia. Ko ʻetau fakatahataha eni, ʻēmeni, ē? ʻAho e fiefia, ko ʻetau aʻusia e māhina fakaʻosi, ʻēmeni? Haleluia. ʻOiloa naʻe tonu ke ʻi ai e ngaahi feituʻu ke ke mole ai hoʻo moʻui. Ko e ʻOtua pē ʻoku ke kei pehē ni ai. Haleluia, ē? Manatuʻi foki ʻoku ou faʻa talaloto ʻaki e moʻoni ko eni. Lolotonga pehē ni he taʻu kuo ʻosi, ʻoku ou lolotonga kei sipa holo ʻi falemahaki. Ē? ʻĒmeni. ʻIlo lelei pē Sikilani, ē? Pea ko e meʻa ʻoku ʻikai pē ke toe tuku haku toenga ʻeku moʻui ke ngāue maʻa e ʻEiki. Ē? Au ʻosi mate pea toe moʻui. Haleluia, ē? ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ki he hiva sipesiolo ko ia ʻa e meʻa, ke nau ʻomai ia he houa ko eni. Toe pē ʻetau hiva ʻe taha. Mālō ke lava e hiva ko ia ʻa e meʻa Siasi ʻo Sikilani. ʻOsi pē hiva ko eni, mau hiva fakakātoa atu e siasi. Pea kapau toki ʻi ai haʻo foʻi hiva, ʻosi e malanga, teuteu ko ē ke tau ʻalu ki falekai, hū mai koe he taimi ko ia. Lolotonga hiva ko ē heni, mau ʻi falekai mautolu ia. Haleluia. Haleluia. ai pē siasi. Fē uaine foʻou, mou kātaki pē ki ai ʻetau hiva, tau tulituli pē taimi. ʻĒmeni. Mou kiʻi mamafa. Naʻa mou kai lahi ʻaneuhu, ē? Mou kātaki mai kae ʻave ʻetau kiʻi hiva. Ko e kiʻi hiva Kilisimasi pē eni te mau hiva atu ai. Haleluia. ʻĒmeni. Haleluia. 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 ʻOsi Kilisimasi mautolu ia. ʻA e konga ko usa tau mou fakafulofula. ʻĒmeni. Haleluia. ʻAho fakafiefia eni ki homau siasi. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fakataha ʻi he Saione ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Hangē pē ko ia ʻoku mau lave ki ai. Fakafetaʻi ko e fokotuʻu he kau faifekau ko eni ʻetau polokalama fakatahataha. ʻĒmeni. Haleluia. Moʻoni e lau ko kitautolu e fanga kiʻi palōfita iiki. Haleluia. Tuku pē kau palōfita lalahi ia ai. Loi, ka se folofola ʻa e ʻOtua naʻe lahi ange ngāue ʻa e kau palōfita iiki ia he kau tama lalahi. Pea ko tautolu ia he ʻaho ni. ʻĒmeni, ē? Mahalo ko e taimi fakaʻofoʻofa kitautolu ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Haleluia, lolotonga e fiefia. Polokalama fakaʻosi, ʻosi puka falekai ia. Haleluia. ʻĒmeni. Kae moʻoni pē lau ko ia ʻa Moala ko e siasi ʻo Sikilani. Ē? ʻAi ke ke poto ʻalu ki falekai. ʻĒmeni. Haleluia. ʻOsi puka ia. Haleluia. Ka ko e moʻoni e lau, ʻalu pē ʻo ʻai hoʻo kiʻi meʻa. ʻĒmeni. Ko e Kilisimasi ia. ʻOua te mou ʻita mai kiate au. Ē? Haleluia. Leo kapau te ke aʻu ki he taʻu foʻou tau toe liliu, ko e sai taha ia. ʻĒmeni. Ka te na kamata foki ʻe Sikilani, pea te tau hoko mai pē ki heni, pea heiʻilo ʻa Melipoane ia mo meʻa pea te nau ʻalu ʻo hame ʻi. Ka ko ʻetau pehē pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē. Moʻoni e lau, maʻamaʻa pea faingofua, ē. Haleluia. ʻĒmeni. Kole ke tau fakapasipasi ki he ʻEiki. Tau tatali e tokotaha ʻoku ne ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke tau fanongo ai he houa ko eni. Tau pasipasi. Tatali ʻa Faifekau Melipoane. Haleluia. ʻĒmeni. ʻOi, ʻe toe hiva siana. Praise the Lord. Hallelujah. Masi ko e toki fono ena fai lotu ko eni, ē? Tau hao kotoa pē heni. Hallelujah. Vai foki taimi lahi tau faʻa feinga tautolu ia ke toe holo ʻoku lahi ange pea tautolu ia ʻoku ʻikai ke vavevave ʻaki e fonu. Tau ʻuluaki feingaʻi pē tautolu ke fonu ena ʻosi pea tau toki hiki atu ke holo hono hoko. ʻIo. Sai, ko e kiʻi fanongonongo heni te u tala atu kiate kimoutolu he efiafi ko eni. Ko e meʻa ko eni ko e kiʻi miniti. Ko e hanga ʻo ʻoatu kiate kimoutolu ke mou fanongo, koeʻuhi ko e fakataha fakafaifekau ia naʻe fai ʻi he ʻaho 18, Falaite 18 ʻo Nōvema 22, taimi 7:35 ʻi Bankstown RSL. ʻA ia ko e fakataha fakafaifekau ko ia naʻe ʻi ai ʻa ʻEpeli pea mo hono hoa, ʻi ai pea mo Siutilani, naʻe ʻepiseni ʻa e hoa, pea fai mo Faifekau Siu pea mo Taumohe, pehē kiate au pea mo hoku hoa. Naʻa mau ʻi ai kātoa he fakataha fakafaifekau ko eni. Te u lau atu leva e miniti ka mou fanongo kātoa. Kamata ʻemau fakataha ne fakahoko pē ʻe he Faifekau ʻEpeli Tukuafu ʻa e lotu. Ne ʻosi e lotu pea u fakahā atu ki he kau faifekau ʻa e palani vīsone ʻoku ou fakakaukau ki ai ke tau tuʻu fakataha ʻo ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua he kuo mohu founga e tēvolo ʻo ne faʻu e ngaahi polokalama fakasōsiale ke tauheleʻi ʻaki e toʻutupu pea mo māmani pea kuo ʻaukolo ki ai e kakai he uike eni kotoa pē. Pea mole ai honau ngaahi laumālie. Ka fēfē ke tau faʻu mo fokotuʻutuʻu haʻatau ngaahi polokalama fakatahataha pea fakalele ai ha polokalama ʻa e toʻutupu fakataha mo haʻatau malanga fakatahataha pea ne poupouʻi kotoa ki ai ʻe he kau faifekau. Ne fokotuʻu atu ai pē ke fili ha kōmiti ʻe he kau faifekau ke nau fokotuʻutuʻu hono fakalele ʻo e fakatahataha. ʻUluaki, ne fili hamau sea. Ne fokotuʻu atu ʻe Pitesi Faʻakula ʻa Faifekau Liufau Manoa mei Brisbane, pea poupou ki ai e faifekau kotoa pea paasi ia. Fili e sekelitali, fokotuʻu mai ʻe Faifekau Siutilani ʻa Pitesi Faʻakula, pea poupou kotoa ki ai e kau faifekau pea paasi ia. Fili ha tauhi paʻanga mo e tokoni. Fokotuʻu mai ʻe Faifekau Siutilani ʻa Taumohe mo Pasi, pea mau poupou kotoa ki ai. Pea toe fokotuʻu atu ʻe Pitesi ʻa Faifekau Siutilani ke kau he saini ʻo e tohi pangikē ʻa e fakatahataha ke toko tolu ʻaki e ongo ua lau paʻanga, pea poupou kotoa ki ai e fakataha, pea paasi ia. Pea ko e kau maʻu lakanga leva eni, pea mo e kau mēmipa ʻo e kōmiti. Sea Faifekau Liufau Manoa, Sekelitali Pitesi Faʻakula, tauhi paʻanga Faifekau Sitilani Taumohe mo Pasi, kau mēmipa Faifekau ʻEpeli, Faifekau Siu, pea mo Fiona, pea mo Sulia. Fokotuʻu atu ʻe Pitesi ke tau lele fakamāhina ʻe ua, pea poupou ki ai e kau faifekau pea paasi leva ia. Toki kamata he taʻu foʻou, Fēpueli, hoʻusia ʻe he leʻo ʻo e ikuna, Maryland. ʻA, kiʻi pasipasi. Ko ʻEpeleli, hoʻusia he leʻo ʻo e fakafetaʻi, Melipoane. Wow! Ko Sune, hoʻusia ʻe Bankstown, Moʻui Foʻou. Ko ʻAokosi, hoʻusia he New Wine, Doonside. Pea ko ʻOkatopa, ʻoku tau ʻalu leva ki he feituʻu ko e laʻalaʻā, fai ʻaki Brisbane, New Life. Manatuʻi ko e pehē atu ko ē ki Melipoane, ʻoku mou ʻalu kātoa ange Melipoane. Ko e ʻalu ange pē kumi ke vave hono nofoʻanga ʻo naʻa ke toe sio mai kiate au. ʻE, ko ʻetau toe fetaulaki pē ki he fale ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻetau polokalama. Hangē pē ko ʻetau ʻalu ki Brisbane, ko ʻetau tau pē fakasio nofoʻanga, tau toe sio pē ko fē holo ʻoku fai ai ʻetau polokalama. Ko e anga ē kau sōtia ʻa e ʻOtua. Amen? He ʻoku haʻu e kau Nuʻusila ke fokotuʻu siasi, ko au leva ē te u fai e tafaʻaki ko ia. ʻOua te mou toe sio mai kia au. Ko Tīsema ʻoku ʻi ai ʻemau fakakaukau ke fakalele ai haʻatau kiʻi mini conference. Ko ha foʻi ʻaho pē ʻe tolu, Falaite, Tokonaki mo Sāpate, ka ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi, ʻe toki mahino pea toki fakahā atu heʻetau ngaahi fanongonongo. Ne mau talanoa leva ki ha founga ʻe lava ke moʻui ai e foʻi vīsone ni, ka ko e mahuʻinga taha ke moʻui mai ha ngaahi laumālie ki he ʻEiki. Ne mau sio leva kapau he ʻikai ʻi ai ha paʻanga ke tokoni ki he ngaahi fakamole ʻo e foʻi vīsone ni, he ʻikai faʻa lele lōloa ia. He ko muli ni, ʻoku paʻanga ʻa e meʻa kotoa. Ne fokotuʻu mai ʻe Faifekau ʻEpeli fēfē ke taki 200 ʻa e siasi kotoa he taimi fakatahataha fakamāhina ua, ko ʻenau paʻanga lēsisita, ko e tokoni ia ki he ngaahi fakamole ʻo e fakatahataha. Fakataha mo e lī meʻaʻofa ʻo e ʻaho ko ia, pea mau poupou kotoa ki ai, ʻa e kau maʻu lakanga fakataha mo e kau mēmipa pea paasi ia. Ko e fehuʻi, ko e tānaki e paʻanga ke hā? He ko e meʻa ʻoku lahi e palopalema ko e tānaki paʻanga. ʻE, ka ko e foʻi fehuʻi ia pea te u toe tali atu pē. Ko e fakakaukau, ko e taimi ʻe fakalele ai ʻetau mini conference, pea te tau fiemaʻu ha speaker ki ai. Pea ko e taimi ia ʻe ngāueʻaki ai ʻetau paʻanga. Kapau ʻoku tau kai siteiki he taimi ʻoku malanga Sitilani. Foʻi taimi ko ē naʻe ʻi heni ai ko ē palesiteni New Life, hano ʻikai ifo ʻo te uluka rump steak ia. ʻOku tau toe fiemaʻu ʻe tautolu e toe siteiki ʻoku toe kiʻi prime. Toe kiʻi lave pē molu, molu. ʻOku tau fiemaʻu leva ha kau speaker lelei ke nau haʻu he taimi ko ē ʻe fakalele ʻetau mini conference ʻa tautolu. ʻA ia ko e tuʻu leva ē ko e paʻanga leva ʻetau fakatahataha, ko ia te ne fua e tafaʻaki kotoa ko ia. ʻOua naʻa fakakaukau mole taʻanga ʻetau paʻanga. Manatuʻi ko e hā, fekau ʻa Sīsū ke hā, tau ʻalu, malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e taumuʻa ke moʻui ha laumālie. Amen? Kuo moʻoni e lau ʻa e taki ʻanenai, kuo tau faʻu puleʻanga kitautolu, pea ʻosi ko ia ē ka ke moʻui ha fuʻu laumālie ʻe taha. Pea tau langa kitautolu e fuʻu ʻā fakavahevahe. Sio ki heni, AOG ē, New Wine, AOG mo au. New Life ʻe fiha, ʻe ua. Hala ʻatā ke toe ha meʻa, holoki ki lalo. Holoki ki lalo. ʻA e fuʻu ʻā vahevahe ia ko ia. He taha meʻa pehē ia. Ka ko e ʻaho taimi ko ē te tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tau hū pē foʻi matapā pē taha. Pe ko e matapā te ke toe hū koe ai? ʻIkai. ʻE Pita Pulu. Matapā ʻoku taha pē. Ko ia. Kapau ʻe ʻomai ʻe Faifekau Sitilani ia ha taha, example, palesiteni, ʻa ko e foʻi meʻa ʻe taha. Palesiteni Henry Briggs, ke haʻu ʻo speaker heʻene host ʻaʻana, ʻe fua kotoa pē ʻe he siasi ia ʻo Sitilani ʻa e fakamole. Ka ko e taimi ʻe fai ai e lī meʻaʻofa, ʻe ʻave ʻe fakatahataha ʻa e paʻanga, tau pehē pē ko e kiʻi example paʻanga 500. Ka leva ke tau sio he ko e meʻa ʻoku money talk, ē? ʻIo. Ka ko e kiʻi fakatātā atu pē. Paʻanga 500 ko e tokoni kia Sitilani, ko e anga pē fakatātā ka ʻoku teʻeki ke mau sio ki ha amount. Kae ʻoleva kuo ʻi ai ha kapa ngako, pea ʻe fai pehē ki he siasi takitaha. Haleluia. ʻIo ko hono ʻuhinga, toe make it ke toe clear ange. Kapau fakakaukau Sitilani ia ke ne ʻomai ʻa e palesiteni haʻu speaker taimi ko ē te nau host ʻe nautolu. Fua kātoa pē Sitilani mo hono siasi fakamole ko ia. Ko e taimi pē ʻoku toki fai ʻaho fakaʻosi, taimi ʻe tokoni e fakatātā fakakātoa ki he sila ʻo e palesiteni. ʻA ia ʻoku tau faʻiteliha pē tautolu ko hai e taha te ne ʻomai haʻane speaker. Hai kapau ko au, ka ʻoku pehē au ʻomai ʻa Sioi, pe ko Leo, meʻa faʻiteliha pē ʻa ka ko au te u ala pē ʻoku kato. Pea mo ʻeku siasi. Toki ʻaho fakaʻosi pē ko e fai ai ko e malanga fakaʻosi, toki taimi ʻe toki kau ki ai e fakatātā kātoa ʻo tokoni ʻetau faka ko ia. Naʻe fokotuʻu ʻe Pitiesi ke ʻoange muʻa ha kiʻi komisoni teau nimanoa maʻa e tama live video ʻa Paini. He fakatahataha kotoa pē ke ʻalu ʻo ʻai ʻaki haʻane kiʻi foʻi McDonald, he ko e mālō mo siʻi siaosi heʻene laivi taʻetotongi ʻetau ngaahi polokalama. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻilo lahi ai ʻetau ngaahi polokalama, ko e laivi ʻa Siaosi mo Paini. Pea poupou kotoa ki ai e kau maʻu lakanga, fakataha mo e kau mēmipa pea pāsia. ʻOku ʻi ai foki e taimi lahi ʻoku tau fakasiosio kehe. ʻOku mou moʻoni, ʻi ai foki e meʻa ʻoku ou talanoa atu. Lahi pē paʻanga ia. Tau fiemaʻu ʻetautolu e quality. Ka ʻosi ko ia ko e ke tau hala atu ko ʻetau kātoa ke tau spend. Haleluia. Tau kiʻi kamata pē, naʻa mau talanoa pē ia, te tau kiʻi kamata pē kiʻi foʻi small amount. But later on, who knows? Haleluia. Ko e ngaahi fakamole kotoa pē heʻetau fakatahataha, kuo pau ke fakahā atu ke maʻa e meʻa kotoa he ko e paʻanga ke maʻa pē ka tau tolonga. Mou fanongo ai? Ko ʻetau fakatahataha kotoa pē kuo pau ke ala atu ʻetau fakamatala paʻanga. Pea mou fanongo ki ai, pea moʻoni leva e laʻe kau palani, kilia atu kiate koe, kilia mai kiate au, pea ta kilia ki ʻolunga. ʻIkai ko ia? Haleluia! Fai kiʻi talanoa fakatuʻa pē. Ko homau kolo, ʻilo lelei ʻe Epeli he naʻa kau homau community. Tuʻo ua fakalele ki muʻa, kau paipa. Holofa. Ko e hā? Ko e mani ai pē. Hanga nautolu ʻo fili au, ko au ʻai ki papakiu, ke au fakalele community. Pea u manatu ʻoku tau takitaha mo tau kolo, ʻoku tau takitaha ʻilo hoto kiʻi tuʻanga, ē? Ko au ko e tali ko ē pē. Ko e feinga ko e fakamamaʻo ko e mātuʻa, tā ko ē ko e ʻuhinga ʻenau kalo, ʻikai te kau na hingoa nautolu he lisi. Ko e lahi e ala ki he paʻanga. Mole e paʻanga ko ē naʻa mau tānaki ko ia 70,000, ʻi he 2015 ʻoku ʻilo lelei ʻe Epeli mo Sulia, ʻoku kei nofo lelei pē fuʻu pangikē. ʻOsi ʻanga ia ʻalu punou homau kolo heni. Hanga kātoa ki ʻolunga, ifo e luelue holo. He ʻoku kei malu e paʻanga. Pea ʻoku pehē e anga ʻetau ngāue, tau fai pē lotu mo e praise the Lord, kae maʻu ʻetau paʻanga. Ē? ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ko ʻene ʻalu pē ko e paʻanga ia, kuo hangē fakavave sētesi ia ke hiki ʻo ʻalu. Ka ʻikai ke ʻai ke totoho mai e sētesi ke kilia e paʻanga. Ē, ne mau toki fepoupouaki ai pē, mei he folofola mo e fefakalotolahiʻaki. Teuteu ki he ngaahi ngāue ʻoku tau hanga atu ki ai. Pea lotu tuku leva faifekau Siu Tapaevalu, pea tāpuni leva e fakataha. Fakapapau atu sekelitali, Pitesi Faʻakula. Haleluia. Pasi ʻetau miniti? Oh yeah, give a big hand to the Almighty God. Te u fai atu e kiʻi hiva. Mau toe kiʻi teka foki mautolu he taimi ni he new wine. Mau toe foki mautolu ki mui. ʻIkai ke mau toe ʻalu mautolu he mōtolo hiva ki mui. So, mou fanongo ki he penisio ʻanenai, maʻa lahi tapu ʻaupito ia. Ē. Pea ko e toe foʻi hiva ko ē ʻaʻaku, ko e foʻi hiva pē ia, he style pē ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tuku pē toʻutupu ia, nau ʻilo lelei foki e kakai ko eni ko ē ʻoku nau ʻilo ia he music. Naʻa ku ʻalu ai fakapālangi naʻe pē toe fiemaʻu fakatonga. Pea u hā ko ē ʻo lele ko ē ʻeku polokalama leʻo fakafetaʻi, lahi ange request ange ia he ʻuhi fakatonga. Pea u toe, uē, ʻoku ou pehē ko e fakapālangi ʻoku manako ʻa e taha, lahi ange request mai he fakatonga. Pea u toe foki ʻo vakili mai ʻeku hiva, aʻu ki he hiva usu mo meʻa, hanga fakameʻa lea ʻi hoʻo ngāue ki heʻeku polokalama. Ko ia e leʻo fakafetaʻi, toki foki Melepuane lele ai non-stop ʻikai toe tuʻu. Koeʻuhi ko e taʻu ni, lahi e fefolauʻaki e leʻo fakafetaʻi. Pea ko e ʻuhinga naʻe tuʻu ai, ʻikai toe lele, kae toki foki Melepuane ʻo lele mai mei Melepuane ʻetau polokalama leʻo fakafetaʻi. Te fai kiʻi hiva pē taha, ʻosi ko ia pea tau toki hoko ʻetau malanga. Tasi? Where's Tasi? BJ? Mana ko tuʻa ia. Pe kole ka ke pule ki hau puku. Oh, yeah. Pe hau? So ki he kau kole ke pule ki hau puku. So ko puke puke ko mai fai mai fai mai kata. Ka ke te hiva mai pe ke ʻilo ko hiva usu pe. Ke ta ai ai lo ua. Tō mai fai mai kata mo puke pe. ʻIo. Haʻu ʻa ke uia mo puke. Tō mai ko mita ko hiva ke ta ai leva o. Ko mana pe ta ko ua. Yes. Sam, Sam, mai ka pita pulu. Yes. Ui Makepu ke haʻu ʻo tulafale ko e veʻe tonu atu ʻanenai ʻoku sio mai ki muʻa. He meʻa. Kau fuʻu ia ʻoku ou fiemaʻu e faʻahinga tulafale faka-Tonga ke poto ai, ka ʻoku ʻikai ke u poto au ai. Fakamālō heni ki he faifekau ʻEpeli Tukuafu. Pea ko hono hoa, koeʻuhi ko e ʻomi e faingamālie moʻoku ke u vahevahe folofola ʻa e ʻOtua he efiafi ko eni. Ko e taha e ʻuhinga naʻa ne talamai kiate au ke u fai vahevahe koeʻuhi ko homau Sāpate fakaʻosi pē eni Senē. Pea mau toe lele ki Nuʻusila, pea mau haʻu pē ko ia ʻo piki ʻemau meʻalele ʻo ʻalu pē ki Melipoane, ʻikai ke tau toe Sāpate ha taimi. Pea ʻuhinga naʻa ne hanga ʻo paasi mai e faingamālie ko eni ko ʻoku, ko e ʻuhinga ke fai ai e vahevahe folofola fakataha mo kimoutolu he ʻaho ko eni. Lau ko hoku tāpuaki, koeʻuhi ko e pulupiti, ko e pulupiti ʻa e faifekau, ka ne hanga ʻo paasi mai kiate au he ʻaho ko eni. Kiʻi vahaʻa taimi lekeleka naʻa mau maʻu toe feohi pea mo e siasi ko eni, manatuʻi ko e siasi naʻa ma fokotuʻu he 2014. Pea ʻosi e taʻu ʻe fā pea ma foki moutolu ki Nuʻusila. Pea u toe foki mai ko eni naʻe ʻikai ʻamanaki te u toe haʻu ki heni, tā ko ʻeku ui ʻa e ʻOtua ke u haʻu ʻo fai e ngāue heni. Pea u toe kiʻi taimi leka ʻeku haʻu ʻo toe feohi mo e siasi ni. Felau he ko e new wine. Haleluia. ʻOku māfana maʻu pē hoku loto ʻeku haʻu ʻo feohi pea mo e kiʻi kāinga ni he vahaʻa taimi naʻa ku haʻu ʻo tokoni ai heni. Pea ʻoku fakamālō atu ki he faifekau Sitilani pea pehē kia Fiona. Vahaʻa taimi naʻa ku haʻu ai ʻo faʻa tokoni atu ki hoʻomou ngāue. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou faʻa manatu maʻu pē ko ʻene fai pē ha kai lelei e siasi ʻo Sitilani ʻoku tā mai kiate au ʻo fai ʻemau kai. Lolotonga pē ʻeku faʻa puli au, vale pē ʻeku ʻasi atu kau pehē, Masi, faifai pea fingoʻi mai ha finemotuʻa. Ka taau pē koeʻuhi ko ʻeku faʻa ʻalu atu ki ai, mau maheni kātoa moutolu mo e siasi ʻo Sitilani. Fakamālō atu kia Sitilani mo Fiona koeʻuhi ko e faʻa foaki, faʻa ʻomi kiate au pea mo hoku fāmili, faʻa mata fiefia, talitali lelei au pea mo hoku fāmili ki hoʻomou ngāue. ʻIkai ngata ai, pehē ki hoku matāpule, tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō Manu, koeʻuhi ko e langolango pea mo e tuʻu tafaʻaki ʻia Sitilani, Bankstown, hoko ʻaupito ko e tāpuaki. Tau fakafetaʻi koeʻuhi tau kei maʻu ha kau tangataʻeiki pehē, ʻikai ke tau ofi tautolu ki ai. Ko e ʻuhinga he naʻe palesiteni ia ʻi he siasi ʻa fakakātoa kinautolu ʻa e ʻaho fitu. Ko e anga ʻetau lau ʻetau mate ʻetau peni ke tau foki ai. Tuʻunga kitautolu ke tau foki ai. Ka ʻoku ne maʻu e anga fakatōkilalo ke ne haʻu ʻo poupou ʻi Sitilani. Ui pē ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, pehē ʻeku fakamālō ki he siasi ko ia ʻo Ikuna, Siu pea pehē kia Taumohe. Pea u toʻo ʻa Pita. Ko e sio kia Pita ʻoku toe fuʻu ʻalu ia ki he toe lelei ange mo e talavou. Ka ko e moʻoni foki. Ka fakaʻofoʻofa pē ngaahi hoa ia, fakaʻofoʻofa pē ʻa e tangataʻeiki ia. Ē, ko ia. Pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē au ke u faʻa tolitoli pē au ia Pita. ʻIkai ngata ai, Siu mo Taumohe, ʻofa lahi kia moua. Pehē kia Mone Kuki. Pehē kia Mone mo Nolo. Ko ʻeku kau ako foki eni, Mone mo Nolo. Pea nau poto nautolu, nau toe ʻakaʻaka mai kia au. Fakakata pē. ʻOfa atu kia moua Mone mo Nolo. ʻOku ou tui ko e neongo ko e fakaʻosinga eni e taʻu ni ka ko ʻetau kamata e taʻu foʻou. Tau look forward ki he meʻa ʻe toe fai ʻe he ʻOtua makehe ange. Tau tuʻu fakataha. Haleluia. Ke tau langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He kuo fai ʻe māmani e ngaahi polokalama pē hangē ʻoku ʻaukolo ki ai ʻa māmani. ʻAve ki ai e toʻutupu. Mole honau ngaahi laumālie ai. Kae nofo pē kau Kalisitiane ʻo mohemohe pē. ʻAlu atu ngaahi e vaʻe ʻeku meʻalele he fale ngāue ko e kau Mosilemi. Pea lolotonga ʻeku tau vale pē ʻoku ou sio atu ki he masiʻi ʻoku pehē mai pē folahi ʻene kiʻi konga tupe ni pea fai e tūʻulutui mo e lotu. ʻAi, ʻoku hanga ʻo kekeʻi mai kau. Manatuʻi ko e Mosilemi ʻoku lotu ʻo nima he ʻaho. ʻAve ia he punou kau tau pea sio. Ko ʻene ʻosi pē ko ʻene punou mo ʻene lotu, manatuʻi ko ʻolunga pea pehē mai kau ko pehē ki ai. Ko e lotu, talamai ia. ʻIo. ʻOku ou lotu ʻo nima he ʻaho. Fai pē ngāue pea tuʻu ē pea haʻu. Hei, Kapau ko kinautolu ʻoku nau fāinga ki he ngaahi fuʻu meʻa ʻotua mate, pea fēfē ai kitautolu ʻoku tau lotu ki he ʻOtua moʻui? Tau mohe kitautolu ia. Kākā e tēvolo. Naʻa feinga ke tau hā, ke tau mohe. Ka ʻikai ke tau ngāueʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, tau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Ko e ʻai e fai e manatu, naʻe faifekau pea ko ʻene haʻu ʻo tuʻu e tafaʻaki ʻo ʻEpeli ko e poupou lelei. Mou ʻiloʻi ko e meʻa faingataʻa taha naʻe faifekau ko e haʻu ʻo toe ʻalu atu ki ha siasi ʻe taha. Faingataʻa. He ʻalu atu pē ia kuo sipoto pē ia. ʻAlu atu pē ʻo sio lalo. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e tokoua ko eni ne haʻu ʻo tuʻu e tafaʻaki ʻo ʻEpeli. Langolango he ngāue. Haleluia. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē anga ʻetau moʻui. Kapau naʻe ui koe ʻe he ʻOtua ko e hā e tufakanga ʻoku ʻoatu kia koe, ʻalu ʻo poupou ai. Haleluia. ʻOua te ke toe ʻalu koe ʻo laka e faifekau. He ko e meʻa ʻoku tau palopalema ai, koeʻuhi ko e ʻalu atu koe ia ke ke tekeʻi ʻa Lei mei heʻene fuʻu mei. Haleluia. Tau taki taha nofo pē kuo ʻosi ui pē tautolu ʻe he ʻOtua ko hotau ngaahi tufakanga. Pea ʻosi ko ia pea ʻoku piki mai mo ʻeku piki atu, pea tau fepikinimaʻaki, pea langa ai e ngāue ʻa e ʻOtua ki ʻolunga. Haleluia. He efiafi ko eni te u fai ha kiʻi malanga nounou. ʻOku ou faʻa malanga lōloa foki ka koeʻuhi ʻoku ou sio ki he taimi. Hangē ko e kiʻi meʻa naʻe lave ki ai ʻa e faifekau Manatu. Ko e falekai ʻoku mau faʻa ngāue ko ē. Naʻe ko e 530. ʻA fakamai ki tola pē 30, ala pē ko kato. Tau hangatonu ko e ifa tau ʻalu pōpōlave fakaʻosi ai. Ko e te u ʻilo ia meʻa mahalo ki Tīsema pē te mou toe feohi. Ē? Tau kiʻi tola pē 30 ko e ʻuhinga maʻamaʻa pē ka, mai ia pē ka ko e papa leo ke kiʻi faingataʻaʻia, kiʻi tatele holo pē he kalasi ko ena ʻoku kiʻi lahi ʻenau ualeti, toe kiʻi kolekole atu ki ai. Kiʻi tokoni mai. Haleluia. Ka tau ʻalu kātoa ki homau falekai, falekai ia ʻoku ʻi ai mo e sipi mo e meʻa kātoa ai. ʻIkai ha konga sipi ai. ʻIo, folofola. ʻI he Sēnesi vahe 16, pea ko e veesi ko ia hono ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 12. Sēnesi 16, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, ko e paaki ena ʻa Uēsi te u lau atu ai. ʻA eni ʻoku tau ngāueʻaki. He ʻikai te ke tulemohe koe koeʻuhi ko ʻeku malanga ʻoku ou ʻikai kaila. Haleluia. Naʻa ke fakakaukau te ke mohe, te ke ʻohovale pē koe kuo pā ha meʻa. Pea ʻuhinga pea ke toki haka hake ka ʻuhinga ʻoku tā atu ke ʻoua te ke mohe. Haleluia. Pea ko Sēlai, ko e ʻunoho ʻo ʻEpalame, naʻe ʻikai siʻi haʻane fānau. Ka naʻe ʻiate ia ʻa e kaunanga ko e fefine ʻIsipite, ko Hekaʻā hono hingoa. Pea naʻe lea ʻa Sēlai kia ʻEpalame, Vakai mai, kuo taʻofi au ʻe Sihova ke ʻoua naʻa ku fānau. Pea kuo u tala atu kiate koe, ke ke ʻalu ki heʻeku kaunanga, heiʻilo te u maʻu ʻa e fānau ʻiate ia. Pea naʻe tokanga ʻa ʻEpalame ki he lea ʻa Sēlai. Fanongo lelei kau mātuʻa ki he foʻi meʻa ko eni. ʻIo, ko ia, mālō. Pea ʻave ʻe Sēlai ko e ʻunoho ʻo ʻEpalame ʻene kaunanga ko Hekaʻā, ko ʻIsipite, ʻo ne ʻalu ia ki hono ʻunoho ko ʻEpalame, ke ʻunoho ʻaki, hili ʻene nofo ʻi he fonua ko Kēnani ʻi he taʻu ʻe 10. Pea naʻe ʻalu ia kia Hekaʻā, pea feitama ia, pea ʻi heʻene ʻilo ia ʻoku ne feitama, naʻa ne taukaeʻi hono ʻeiki fefine ʻi hono mata. Pea pehē ʻe Sēlai kia ʻEpalame, Naʻa ku foaki ʻeku kaunanga ki ho falala, ki ho fatafata, pea kuo mamata ia kuo feitama. Pea ʻoku kovi leva ʻi hono mata ke fakamaau ʻe Sihova ʻiate kinaua. Ka naʻe pehē ʻe ʻEpalame kia Sēlai, Vakai, ʻoku ʻi ho nima hoʻo kaunanga, ke ke fai kiate ia hoʻo faʻiteliha. Pea ʻi he fai fakamālohi ʻe Sēlai kiate ia, naʻa ne hola ia mei hono ʻao. Pea ʻilo ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova ʻo ofi ki ha vai ʻi he toafa, ʻa e vai ʻoku ʻi he hala ki Sua. Pea ne pehē, Hekaʻā, ko e kaunanga ʻa Sēlai, kuo ke haʻu mei fē, pea te ke ʻalu ki fē? Pea pehē ange ʻe ia, ʻOku ou hola mei he ʻao ʻo ʻeku fineʻeiki ko Sēlai. Pea pehē ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kiate ia, Toe ʻalu ki ho fineʻeiki, mo ke fakavaivaiʻi koe kiate ia. Pea pehē ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kiate ia, Te u fakatupu ho hako ke tokolahi ʻaupito, pea ʻikai faʻa lau hono tokolahi. Pea pehē ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kiate ia, Vakai, ʻoku ke feitama, pea te ke fāʻeleʻi ʻa e tama, Pea te ke ui hono hingoa ko ʻIsimeeli, he kuo ongoʻi ʻe Sihova ʻa hoʻo mamahi. Pea ʻe hoko ia ko e tangata hehengi, ʻe hiki hake ʻe ia hono nima ki he tangata kotoa pē, pea ʻe hiki hake ʻe he tangata kotoa pē hono nima kiate ia, pea ʻe nofo ia ʻi he ʻao ʻo hono kāinga kotoa pē. Ko e Pākena Molitoni. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ou feinga ke clear kia moutolu. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻa ia taimi lahi ʻoku tau fakateuteu ʻetau malanga. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au ko Siateki Fīnau. ʻIlo e taha kotoa pē Siateki Fīnau. ʻAlu ʻo ako. ʻAlu ange ia malanga pea ʻoku ʻi ai e taimi ni faʻa pehē mautolu pe ko e meʻa ʻoku ne malanga mai ʻaki ʻoku tuʻu ia he hā. Fiemaʻu fakakaukau pe ko e meʻa folifolofola naʻe mai tā ko e ʻuhinga ko e hā, ko e nounou fakaʻatamai ʻa kimautolu fakaveisitapolo. Fanongo lelei ki he pā ko ē ʻa Uesi, ʻa Molitoni. Pea hoko ia ko, veesi hono 12. Pea hoko ia ko e tangata fakaeʻasi kaivao. Mou fanongo ki ai? Pāka Uesi, ʻikai ʻasi ai. Pākena Molitoni. Pea ʻe hoko ia ko e tangata fakaeʻasi kaivao. ʻE ala hono nima ki he kakai kotoa pē. Pea ala ʻa e nima ʻo e kakai kotoa pē kiate ia. Pea te ne maʻu hono nofoʻanga ʻi he potu hake ʻo nofo ʻo hono kāinga kotoa pē. Te tau fakapālangi eni. This son of yours will be a wild one, free and untamed, as a wild donkey. He will be against everyone, and everyone will be against him. Yes, he will live at odds with the rest of his brother. Ko e toe foʻi taha, toe taha fakapālangi ʻe taha, to make it clearly. He will be like a wild donkey among men. His hand will be against everyone, and every man's hand against him. He will live opposite all of his brother. Ko e veesi ʻe fakamamafa mei ai ʻetau malanga ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻoku ou fokotuʻu he ʻaho ni ke fai mai vahevahe ʻoku pehē. Ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Haleluia. Ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Talamai ʻe Sone Puke Moʻui ʻa e Paula ʻoku ne mamaʻo atu, kapau ke ʻalu ʻo tō manioke, ka ke fakakaukau ke ʻalu ʻo utu ufi, talamai ʻe Sone Puke Moʻui ʻa e Paula, te ke kaihaʻa koe mei next door. He talamai ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻatā ʻe feliliuaki he ʻafio ʻa Sihova. Ko e tō e fuʻu manioke, ko e ʻalu atu pē ʻo hamusi hake ko e foʻi manioke pē ʻoku laka. Pe ʻoku toe ʻatā he kuo pipiki hake foʻi kau mele ia ai. Nolo? Kuo pipiki hake kau mele ʻi Nukuleka? Ko e principle ia ʻa e ʻOtua. Ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Tapu mo Vunivalu ʻo loto tatau. Ka ko e tuʻi fakaleveleva he ʻunivēsi ko eni. Fakatapu atu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki. Pea fakatapu atu ki he kau mātuʻa, pea mo e kau fineʻeiki. Fakatapu atu ki he kau talavou, mo e kau finemui. Pea ʻoatu e fakatapu ki heʻetau longaʻi fānau. Pea mei he lalahi ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he iiki. Ka tuku ke u ʻatā mo e kiʻi motuʻa ni, ke u hanga ʻo ʻoatu e folofola maʻa mo haohaoa ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻe fefeka, kātaki fakamolemole, ʻoku ʻikai ko au ia. Ko e folofola ia ʻa e fuʻu siana. Haleluia. Ko ʻetau kaveinga, ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Haleluia. Manatu 70. Tupu hake homau kolo ʻi Vavaʻu. Pea naʻe faʻa sio he toʻutuʻu. Pea naʻe ʻi ai e siana homau kolo ne maʻu maʻu pē ia e ʻufi lelei taha he feʻauhi. ʻAlu ko ē ki he kape, ʻalu ʻene kape naʻe ki ʻolunga pea ʻalu ia manga ua. ʻAlu ko ē talo ia, fola lahi ko ē talo. Kau fakatokangaʻi ko e taimi kotoa pē ʻoku tō ai ʻene ʻufi, ko e ngaahi pulopula ʻoku ne ngāueʻaki, ngaahi pulopula lelei ʻoku ne ngāueʻaki. Pea tā neʻineʻi ke fiu hono utu. Pea ʻoku ʻikai ke loto ʻa siana ia ke ʻai ha kiʻi meʻi vao ʻi heʻene ngoue. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e tō pē ʻene huo ʻalu ki ʻuta, ko e huohuo pē he taimi kotoa pē. Pea ko e taimi ʻoku fai e ututaʻu, ʻoku ne maʻu ʻe ia e ʻufi lelei taha, pea pehē ki heʻene ngoue, makehe pē ʻene ngoue ʻaʻana ia. Ko e fakapulipuli, ko e hā nai e fakapulipuli? Ko e fakapulipuli, ko e. ʻEi, he ʻoku ʻi ai e tokolahi, ko e ō pē ko e ʻaho pē ko ē naʻe tō ai e ʻufi, pea puli pē ko ē ai, toki ʻasi atu pē ke ʻalu atu ke utu mai, pea huhū atu he lalo vao ʻi lalo, lalahi e vao ʻi ʻolunga. Pea ʻoua naʻa ke fakakaukau te ke haʻu mo ha foʻi ʻufi. He ko e ʻuhinga ko e hā, he ko e tenga ē naʻa ke tō. Naʻa ke tō ʻe koe ʻa e hā, ʻa e fakapikopiko. ʻOku ʻikai te ke ʻalu ʻo sio ki ho ngoue ke huo. He hanga he vao ia ʻo toe vavahe atu e energy ʻoku totonu ke ne hanga produce ai e fua lelei ʻo e ngoue. Ko e kaveinga, ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Haleluia. ʻI he Sēnesi vahe 11. Ko e kamataʻanga ia e haʻu e moʻui ʻa ʻEpalahame. Fāʻeleʻi mai ʻa ʻEpalahame. ʻA ʻEpalame, kei ʻEpalame hono hingoa ʻoku teʻeki ke liliu. ʻOsi ko ia haʻu ai pea maʻu ai mo hono hoa ko Sēlai. Sēnesi vahe 11 ia. Ko ʻene aʻu pē ki he vahe hono 12 talamai, kuo kamata leva ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻEpalame. Haʻu e ʻOtua pehē ange, laka mai heni, sio ki ʻolunga he langi. Talaange ʻe ʻEpalame, ē, ko e hā, te ke lava leva ʻo fetuʻu? ʻIkai. Ko ia, ko ho hako, ʻe hangē tofu pē ko e fetuʻu e langi. Haʻu e vahe hono 13. Haʻu e ʻOtua, fakamanatu atu ki he motuʻa, laka mai. Sio ki he langi. Ko ho hako, ʻe hangē ko e fetuʻu e langi. Haʻu e 14 meʻa tatau. Haʻu e 15 meʻa tatau. Aʻu mai pē ki he vahe hono 16 kuo kehe ia. Kuo siosio hake e finemotuʻa ia, kuo na vaivai. Pea ne pehē e finemotuʻa ʻe Sēlai, ʻEpalame, ʻoku ou ʻilo ʻoku hala e foʻi meʻa naʻe ʻuta mai e ʻOtua. Talaange ʻe Sēlai, ē, ʻEpalame, ka ko e hā e foʻi fakakaukau? Ko e ʻuhinga foki ko e motuʻa naʻe tuʻumālie hono tāpuaki ʻe he ʻOtua. ʻOku ou sio ko e foʻi palōmesi ʻe haʻu ia ʻi he kaʻa taki kaunanga. ʻA ia ko e meʻa hoko, ʻe hoko ia ko hoʻo unoho. Ko e ʻuhinga ke lava ke haʻu ha hako mei ai. Fai leva naua e foʻi laka. Ko ʻetau palopalemaʻanga ia ʻo kitautolu kau Kalisitiane he ʻaho ko eni. Ko ʻetau fai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua, pea tau hanga ʻo ʻiusi ʻaki e ʻOtua ke fakaʻalinga lelei ki he sio ʻa māmani. Kau kalokalo maʻa Sihova. ʻOku tau pehē he taimi lahi he moʻui ʻa e kau Kalisitiane. Tau ō ʻo fai ha ngaahi foʻi meʻa, pea tau pehē, masi sapi ko e ʻEiki pē eni. Ka ʻoku ʻafio mai e ʻOtua hoʻo tafoki ʻo tekeʻi hake ke kau ai e ʻOtua. He naʻe kau e ʻOtua heʻetau fili fakavalevale. Mou sio ki he meʻa naʻe fai ʻe Sēlai. Pea kapau naʻe ʻatu pē ki he motuʻa, pea ʻā e motuʻa, ʻai atu ia ʻoku toe ongoongo lelei ia ki he motuʻa. Ei, ko hotau palopalemaʻanga ia. Toe ongoongo lelei ia ki he motuʻa. Pea ki he motuʻa, ʻEpalame, ʻoku ou ngali tui au kia koe Sēlai. ʻOku ou ngali tui au ko e foʻi fakakaukau Sēlai. Foʻi fakakaukau lelei eni ia. He ʻoku sio ko ta vaivai. ʻOku ou ngali tui au ia ke ta step taua ia ʻo kiʻi tepu hē. Ei! ʻOku ʻikai ke fai ha tepu ia Sihova. Haleluia! Hangē ko ʻetau mapuleʻi he taimi ko ē te u kiʻi tepu mei hē ki hē, ʻo tepu mei hē ki hē. ʻOku ʻikai ke fai ha tepu he ngāue ʻa e ʻOtua. Haleluia! Tau meʻa fai ko ʻetau hanga fakakuikui hifo ʻa ʻetau kovi mo ʻetau ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai finangalo ko e ʻOtua pē. ʻOku ʻikai ko e finangalo pē ʻa e ʻOtua. ʻAi kalokalo mai ʻa Sihova. Kiʻi kalo e ongo tama. ʻIkai ngalo ʻiate au, ko e tokotaha naʻe ʻalu ange, naʻe hola ange mei heni ki Nuʻusila, taʻu ko ē naʻe mafoki ai 2017, 2018. Tā ko ē mahalo naʻe kau he kau tila heni. Pea hola mo e paʻanga ko ē tila. ʻAi Nuʻusila mau toki sio fanongo pē he niusi. Naʻe fanaʻi e tamai mei Nguli, homau ʻēlia. Pea ko e haʻu ko ē niusi, mau sio he niusi ko e foʻi vitiō naʻe pehē ni. Ko e ʻalunga ko ē ongo tama ko ē ʻo kumi e masiʻi. Kumi ʻo maʻu. Pea ko ʻenau talanoa, ko ʻenau fetāʻaki, ʻenau fetaulaki ki Manguri Bridge. Ko e ʻuhinga ko e toe foʻi tila ʻe taha toe fai. Fakakaukau atu e foʻi siana, ʻoiauē. Tā ko eni, tau sai ko ē kuo fakamolemoleʻi e foʻi hia ko ē ʻuluaki. Ko e ʻuhinga tā ko ē ko e foʻi tila foʻou ē. Ko e kiʻi foʻi vitiō naʻe pehē ni. Lele atu e masiʻi mo hono mali, pea pehē ange e masiʻi ki hono mali. Lotulotu mai pē maʻaku. Kau ʻalu ki he ngali kehe ʻa e foʻi meʻa ni. Ko ʻeku fokotuʻu atu. Ko ʻena ʻalu ko e hā? Ko e kaihaʻa. Ke maʻu ai e paʻanga. Pea talaange ke ke lotulotu mai pē. ʻOku pehē e kakai tokolahi ia ʻi muli. ʻIo, e fānau ia tila, ʻomai e paʻanga. Pea toki fai pē, ei, ʻoua te ke hala ki ai. ʻE tokanga mai ki he lotu. Pea ko pē, ko ena ko e taha mano ena meʻa. ʻIo, ʻomai pē ka ke tokanga mai ki he lotu. He kuo nau kui kinautolu he paʻanga. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni heʻetau kakai. Naʻe ʻi ai ha meʻa pehē. Talaange lotulotu mai pē maʻaku. Kau hū ki he ngali kehe foʻi tila ni. Kuo hanga ʻe māmani ʻo ngāueʻaki ʻa Sihova. ʻA e hingoa naʻe tapu hā ke ngāueʻaki. Pea kuo ngali kovi e hingoa ʻo Sihova. ʻEtau ngāueʻaki. Ko ʻetau faʻahinga ʻulungaanga. Talaange ʻe Sēlai, ʻĒpalahame, ko e tāpuaki ʻe haʻu ia mei he tepu ʻo e ongo tama ia. Tau kaveinga, ko e tenga te ke tō, ko ia tofu pē te ke utu. Haleluia. ʻOua naʻa ke fakakaukau te ke tō ha tenga kovi, pea ke fakakaukau te ke utu ha meʻa lelei. Kapau te ke tō ha tenga lelei ki hoʻo fānau, ʻe utu hoʻo fānau e kahaʻu lelei. Talamai ʻe he folofola, ʻikai ke lepi lahi mai e mātuʻa, siʻi maniniʻia pē fānau he taimi lahi. Tau ʻilo kapau ʻe fohi ha foʻi moli. Pea ko e taimi ʻoku te kai hake ai kae mahi ia, te satu kita ke kile ka. Haʻu pē he ko e hiko ha, mahi teti, ʻio ʻoku mahi. Ko e fakatātā e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ko hoʻo kai ka lepi mahi, ko hoʻo meʻa ʻoku fehālaaki, siʻi maniniʻia ai pē fānau. Ko e hala ʻetau laka, mo ʻetau takimuʻa kitautolu ngaahi tamai, ʻe fehālaaki ai pē. Inu e kanonga tāmaki e fāmili. Tau kaveinga he ʻaho ko eni. Ko e tenga te ke tō ko ia pē te ke utu. Sēnesi vahe 6, 16 veesi 12. Fakamamafa mei he malanga ʻaho ko eni. Kuo fakamoʻoni ʻe he kau sikola Tohi Tapu, kuo ʻosi hoko nai ʻa e foʻi palōfisai ko eni. Kuo ʻosi hoko ia. Manatuʻi ko e foʻi palōfisai eni. Naʻe talaange ʻe he ʻāngelo ki Heka. Manatuʻi ko e hako ia ko ʻIsimeli, ko e hako ia e kau ʻAlepea ʻoku ʻi ai ko e kau Mosilemi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ai ʻa ʻIsileli he taimi kotoa pē talu ʻetau tupu mo ʻetau fanongo he tau, ʻi fē hahake loko lotoloto. He ʻoku talaange ʻe ʻIsimeli ʻikai. ʻOku lahi maʻu ia. Kātaki ʻa ʻAisake ʻoku ke siʻisiʻi. Tuku tala hui. Talaange ʻe ʻAisake ʻio. Ka ko e palōmesi naʻe fou mai ʻiate au. Ko e ʻuhinga, hoi hena ko ʻIsimeli, ko e fehālaaki ʻo e ongo mātuʻa naʻe toe tepu kehe naua. Ko ʻetau kaveinga, ko e tenga ʻoku ke tō ko ia pē te ke utu. Fanongo he veesi hono 12. He will be like a wild donkey among men. His hand will be against every man, and every man's hand against him. He will live opposite all of his brother. Kapau naʻa tau fakatokangaʻi e taimi naʻa tau ʻalu hake ʻi Tonga, naʻe ʻasi ʻetau passport ʻoku tapu e ʻalu ki fē? Hake lotoloto. Naʻe tapu pē ke tau folau ki ai. Tapu ke tau folau ki North Korea. Tapu ke tau, ngaahi ʻēlia naʻe ʻosi tapuʻi mai pē Vietnam mo e meʻa. Mole ʻaho ni, kuo ʻosi ngofua ia. Fē feituʻu ke ʻuluaki ʻalu ki ai. Fē feituʻu ʻoku haʻu ki ai matakali. Ka mou fanongo hanga veteki foʻi veesi folofola ke tau sio ki ai. ʻA e palōfisai naʻe ʻoange he ʻOtua ki he kahaʻu. Ko e hisitōlia ko ia e monumanu ko e tongikī. ʻOku pehē ʻe he kau poto, ko e tongikī ʻoku pehē ni hono natula. Kapau te ke heka e tongikī ʻo ʻalu he toafa, pea ke ʻalu pē ʻoku ke fakakaukau ʻoku ke hē. Manatuʻi ko e toafa ko e sio ki he tuliki ko ē, ko e ngatangataʻanga pē ʻo langi hangē pē ko e ʻalu he moana. Pea ka te ke toe ʻilo ko ia pe te ke toe ʻalu ki fē. Mou fanongo ki he pehē ʻe he kau poto, ko e tongikī, kapau te ke toe ala koe ki ai ʻo toe tataki, ʻo liti ki he feituʻu ko ē ʻoku ke fiemaʻu, ʻe ʻalu pē tongikī ia ki he feituʻu ko ē naʻa ke fakakaukau ke ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku pehē ʻe he kau poto ko e tongikī ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano brain ʻaʻana. Hala ia e foʻi ʻatamai. Nothing white here. Nothing here. Ka ʻosi ko ia ʻoku tala mai, ko e monumanu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻatamai ka ko ʻene ʻalu ʻana ko e toafa ʻoku poto pē ia. Meʻa faikehe. Sio ki he fakalifia e monumanu ko eni. Mou sio ki he palōfisai fakalifia, palōfisai naʻe fai ʻe Sihova kia ʻIsimeli. Ki he hisitōlia ʻa ʻIsimeli. Pea ʻosi ko ia pea talaange leva. Ko e motuʻa ʻoku pehē ni. ʻE hangē ia he hengi hangē ha tongikī. Pea ʻikai lalata ia. Pea hiki hake hono nima ʻaʻana ia ki he taha kotoa pē. ʻA ia, ʻe hiki hake nima ʻo hai? ʻO e kau ʻAlepea ki māmani kotoa pē. Ongoʻi ʻe ʻAmelika mo e UN ʻoku ngangau honau ʻulu, ʻenau ō feinga ke fakatonutonu kinautolu. Ei, ka tuku ke tala atu, ko e palōfisai ia naʻe sio mai he taʻu ʻe lau afe kuo hili. He ʻikai ke nau toe lava ʻo fakatonutonu. Tala mai ko e hā, ʻe hiki hake hono nima ʻaʻana ia ki he every hands. Pea tala mai, ko e every hands, te nau hiki hake ki he foʻi toko taha pē. Ei, ko e meʻa ʻoku palopalema ʻo e fakalifia ko e tala mai. Pea ʻe haʻu pē ia ʻo nofo fakataha mo au mo Pita Pulu, pea ʻosi ko ia ia, kae opposite mai ia kia maua. Fakalifia, ē? Talaange, ko ʻIsimeli hono hingoa. ʻE hehengi ʻo hangē ha tongikī, no brain. He ʻikai ke lalata ia. ʻE hiki hake ia hono nima ki he ngaahi fonua kotoa pē. Pea toe hanga ʻe he ngaahi fonua kotoa pē ʻo hiki hake honau nima ki he kiʻi foʻi toko taha pē. Pea toe kovi ko ʻene haʻu ʻo tau nofo fakataha. Ko e meʻa ʻoku tau suffer ai, ē? Palopalema ia ʻa māmani. Pehē hake pē nautolu nofo ʻi ʻAmelika. Siʻi tapuʻi ke hā tui e foʻi taua. E foʻi taua naʻe fakamoleki he tau lahi ʻi ʻAmelika. Lau miliona hono langa. Ko e ʻuhinga ko e hā? No brain. Kapau ʻoku nau hanga pē nautolu ʻo sove honau fonua, ʻoku ʻikai ke nau mahuʻingaʻia ia nautolu heʻenau koloa. Pea ko e fēfē ʻenau toe mahuʻingaʻia ha meʻa kehe? Kuo ʻosi tala mai e folofola. Tala mai e folofola. Mou sio ki ai, kiʻi nima ʻe toko taha pē ʻoku ʻaukolo ʻa māmani ke nau ō ʻo tauʻi. He kātoa ʻAmelika mo e UN ʻo Puleʻanga Fakatahataha nau ʻalu ʻi ʻIulaki. Ko ʻenau matalili heʻenau feinga Tonga ʻoku fai. ʻOsi ko ia foki mai, pea atu ki Afghanistan, heʻenau feinga Tonga ʻoku fai. ʻOsi tala mai pē folofola ia. Te ne against ʻe ia māmani kātoa. Fiu ʻa māmani ia, tuʻu kātoa māmani ko e tauʻi e kiʻi foʻi toko taha pē. Ko ʻetau kaveinga. Ko e tenga te ke tō, ko ia tufu pē te ke utu. Ko e palopalema ʻa e kau Kalisitiane tokolahi he ʻaho ni. No brain. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻatamai ia. Nau ō mai pē ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ō mai ʻo sove ngāue ʻa e ʻOtua. He kuo no brain. Hangē ha tongikī. Ko e talamai ʻe he kau poto, ko e tongikī, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻatamai. Pea ko kitautolu Kalisitiane, ko ʻetau meʻa ʻoku fai, tau ō mai ke tau ō mai ʻo support e ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻetau haʻu pē ʻo sove. Sove e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e sio pē ki ha taha ʻoku haʻu ʻo sove e ngāue ʻa e ʻOtua pea pehē ange ai, hey, are you a human being or a donkey? Ko e moʻoni. Ko e fakatātā pē e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko ʻetau haʻu ʻo fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻosi ko ia pea ʻikai ke tau haʻu ʻo support e ngāue ʻa e ʻOtua. Ka tau haʻu kitautolu ʻo toki takitaha fusi ʻene moʻoni loto. Pea kuo aʻu e siasi ʻo e ʻOtua ke mafeufeu, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻulungaanga, ko e ʻuhi ko e no brain. Nothing white here. Mou sio ki he matakali. ʻE lava taha fakalalataʻa e matakali. Ko ʻAlepea. He kuo ʻosi talamai pē mei he palōfisai. Te kovi talaange ʻe fakamonūʻia ʻa Tuʻumālie. Mou sio Tuʻumālie ʻaupito pē nautolu ia. Nau toe own pē nautolu e lolo. Koeʻuhi ko e hā? Fepaki ʻa māmani ʻoku tau afuhia kotoa ai. Ko e hā? Ko e tepu ʻa e ongo mātuʻa. Tepu ʻa e ongo mātuʻa. Palopalema ʻa māmani. Mālō ia principle ʻa e ʻOtua, taimi ʻoku tau haʻu ai maama, ʻiloʻi ʻa Sīsū, ko e taimi ʻoku te toe step ʻaki e tafaʻaki, talamai kuo pau, you have to pay the price. Tala atu kia Mōsese ke ʻalu ʻo lea ki he vai ʻita ʻi he kau fānau ʻIsileli, tā ʻe ia. Ko e ngataʻanga ia e moʻui ʻa Mōsese, ʻikai ke aʻu e fonua talaʻofa. Mou sio ki he ʻOtua. ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa. Ka ʻoku kehe ʻa ʻene fakamaauʻi koe ʻoku ta ʻilo Sīsū mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo Sīsū. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ʻo ʻilo e maama, ko e taimi ʻoku tau toe step ai, you have to pay the price. Hallelujah. Ko e price ia ʻa e ongo mātuʻa, ko ʻena tepu, afuhia kātoa māmani. ʻIa ʻIsimēli. Hallelujah. Taumuʻa ʻa e ʻOtua kia ʻIvi mo ʻĀtama ke na puleʻi. Fakamanu totolo ʻo e fonua. Ke na puleʻi ʻa e ika ʻo e tahi. Ke na puleʻi ʻa e manupuna ʻo e ʻatā. Na fai angahala naua. Tau palopalema māmani. Palopalema ai koe mo au. He ko e tenga ia naʻa na tō. Mātuʻa, ko e hā e tenga ʻoku ta tō koeʻuhi ko e kahaʻu ʻeta fānau? Talamai, fakakaukau e ongo meʻa ni ʻoku ngali sai ʻena foʻi fakakaukau. Ko ʻena kiʻi tepu. Pau tau faʻa pehē ngāue ʻa e ʻOtua, tau maʻu tepu holo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi loto. Tau hanga leva ʻo ʻomai ʻa Sihova, hono huafa, huafa māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai hano ʻila pe ʻikai hano mele, ta maʻu ngāueʻaki, ta valeʻaki ʻetau vale. Talamai, talaange, pea ko e motuʻa, ʻe hehengi ia. Hehengi holo pē ia, ʻikai lalata ia. Pea ko e kovi talamai, ʻe haʻu ia, kovi ko ʻene haʻu ʻo tangutu fakataha pē mo tautolu. Pea ʻoku fele kau Kalisitiane tokolahi pē. Talamai pē, haleluia, he vasi mone, nolo vevea, ko ʻena sītuʻa pē, ʻosi tuʻu atu hele ʻi mui. He ko e meʻa ʻoku talamai folofola. ʻE haʻu ia ʻo nofo fakataha mo hono fanga brothers. Kae opposite ia kia nautolu. Fakalifia, ē? Ko e tautea ʻa Sihova. Tau malimali pē tautolu mo Sitilani. Malimali pē tautolu mo Siu. Ko ʻena pule pē nautolu kae fuʻu hele ʻo kae mui ʻanaua. Ko e meʻa ē kau Kalisitiane ʻaho ni. Fuʻu ō maʻu ʻaupito ʻenau tekinolosia ʻanautolu ia. ʻOku ʻikai ke te ʻalu koe ʻo kumi ha hele, ke toho hake pē koe ʻo fuʻu hele tui koe, ke keuli holo all the time. ʻOku ke monoʻi ʻa e tuʻa. Kae siʻi piko ua ʻa e motuʻa siʻene ʻalu. Talamai, ʻe haʻu pē ia ʻo nofo fakataha mo kitautolu. Kāinga, new wine, moʻui foʻou, leʻo ʻo e fakafetaʻi. ʻAi ke mahino, ʻoku tau fiemaʻu ʻo tau langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea taimi ʻoku tau feohi ai, pea ʻilonga ʻi ha, ʻa e moʻui feʻofoʻofani ʻoku talamai ʻe Saame 133. Halekai, fakaʻofoʻofa mo lelei ʻa e nofo fakataha ʻa e kāinga feʻofoʻofani. Kole mo meʻa kātoa ki ʻolunga. Kole kautaha meʻa naʻa ʻunuʻunu mai. Lolotonga naʻa ʻunuʻunu mai te foʻi hiva ʻe taha. ʻOku ou fakalotolahi ange kimoutolu he ʻaho ko eni. Fakamolemole ʻa e kapau fefeka e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e ʻaho eni ʻo ʻetau fakamoʻui. Kāinga, e ʻaho ko eni. Taimi lahi ʻoku tau faʻa fakangalingali pē kitautolu ia he ʻao ʻo Sihova. Taimi lahi ʻoku tau feinga ke tau hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke matamatalelei ke tau hanga ʻo ʻiusi ʻaki ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo Sihova. Tau feinga ke tau tepu holo ai. Fakaʻalinga lelei pē ki he ngāue. Ka ʻoku ʻafio mai e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo ʻene kalokalo lahi ki he faʻahinga meʻa ʻoku tau fai. Kole kau hiva ange. ʻOku tau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne lea hangatonu kiate kitautolu he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te tau kalo ai kitautolu pe tau pulia ʻi he vakai mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pe tau feinga ke tau pulia mei he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku haʻu ai ki he lotu. Ko tau pē kāpākā pea u fai pē ʻeku kona, kae haʻu pē hoa mo e fānau ki he lotu. ʻOku ou manatu ki he uafu mafa. Taimi ko ia ʻoku ou toko tolu fefine. Fai atu e fononga pē, ʻi he Sāpate naʻa ku hū ai ki Saione ʻo e ʻOtua. Ko e kaveinga ia ʻa e motuʻa malanga ko eni ko e motuʻa mei Tonga. Ko e Tonga, ko e tenga te ke tō, ko ia pē te ke tō. ʻI he taimi ko ia naʻa ku sio ai ki he foʻi toko tolu fefine ko eni. Ko e meʻa ko ē te u tō, ko ia pē te u utu. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku tali ʻa Sīsū ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. ʻOku ou fononga mai he 2014 ko e feinga mai ʻi fai ha ngāue, ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi fale. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui au ki he fonua ko eni ke fokotuʻu ha ngāue. Pea ʻoku ʻiloʻi ai naʻe ʻikai ke ui noaʻia au ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke fika ia mo ha lau kona. ʻIkai sai ia ko ui. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e tenga ko ia naʻa ku tō he ʻaho ko ia, ʻikai ngaohi ʻe heʻeku moʻui. Ka fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku ke fiemaʻu ha lotu he efiafi ko eni. ʻOku ke ʻi heni he ʻaho ko eni. Hiki pē ho nima he potu hia ai. Ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tokanga. Pe te ke haʻu ki muʻa ki hē, pe te ke taʻutu pē mei mui, ʻoku ne ʻiloʻi koe ʻi ho loto. Haleluia. Hiki pē ho nima he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Haleluia. ʻI fai ha lotu maʻa koe ʻaʻau. Tamai, ʻoku mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. Ki he ʻafio mai e ngaahi nima kotoa pē ʻoku hiki he ʻaho ko eni, ʻOtua. ʻOku nau fiemaʻu e nima lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku nau fiemaʻu hoʻo tokoni. ʻOku nau fiemaʻu e tataki ʻa e ʻAfiona ʻiate kinautolu, ʻOtua. Ko e lotu ʻi he ʻAfiona, ʻOtua. Fakafetaulaki koe ki he ngaahi nima kotoa pē, ʻOtua. ʻI he founga pē ʻa e ʻAfiona. Mau fanongo ki ho leʻo ʻofa he ʻaho ko eni, pea mau ongoʻi heʻemau ngaahi moʻui, ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te mau fakakuikuiʻi ai ʻa e ʻAfiona. Haleluia. He ko e tenga te mau tō, ko ia pē te mau utu. Haleluia. Tāpuekina siʻi ngaahi nima kotoa pē, ʻOtua, ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina faifekau, ʻOtua. Mānava kune, mānava ki he efiafi ko eni, ʻOtua. Mau lotu ʻi he huafa pē ʻo Sīsū, ko homau moʻui. Haleluia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Kole pē ki he tokotaha ʻasa, ke tau tānaki pē ha meʻaʻofa. Ke tau tānaki ha meʻaʻofa maʻa e tangata ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Haleluia. Kole pē ki he ʻasa, nonu mai ki muʻa. Kole pē ki he kau tā meʻa, tā mai ki he foʻi hiva, pehē. Taki pea mo e aka. Haleluia. Ke mau ke fakafoʻou hotau vā mo e ʻOtua. Haleluia. ʻAi ha foaki maʻa e tangata ʻa e ʻOtua. ʻOku ou loto ke ta feohi fakaʻosi mo e tangata ʻa e ʻOtua, pea hiki atu ʻi Meliponi. Manu, ka ta fakamolemole, fai pē muʻa ʻetau lotu fakaʻosi. Haleluia. ʻOtua Māfimafi, ke ʻafio mei ho taloni ʻi he siasi ʻi he ʻaho ko eni. Haleluia. Haleluia. Mau fakamālō mo fakafetaʻi ko e ngaahi tāpuaki kotoa ʻo e moʻui kuo ke tāpuekina ʻaki kimautolu. Fakamālō mo fakafetaʻi ko e folofola moʻui kuo tūtuuʻi mei moʻunga, ko hono fakamanatu ki heʻemau moʻui, ke mau tokanga ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau tūtuuʻi. Fakamolemole ʻEiki, ʻo fakatatau ki hoʻo folofola, ʻoku fiemaʻu ke mau tukuange ʻa e kovi mo e kinohaʻa kotoa pē heʻemau moʻui. Ka tuku ke mau hanga pē kiate koe Sīsū, mau falala pē kiate koe. Tuku pē homau hala kiate koe. Fakafiemālieʻi pē kimautolu ʻiate koe. Pea mau fakalongo pē kiate koe. Fakaongoongo ko e hā ho finangalo. Foaki ha ivi mo ha mālohi kiate kimautolu. Pea hiliō ho māfimafi, fakalototoʻaʻi kimautolu ke mau fai kotoa pē ia ʻa ia ʻoku lelei. ʻAhiʻahi ʻa e meʻa kotoa pē, puke ke maʻu ʻa ia ʻoku lelei. Fakamālō mo fakafetaʻi ki he folofola ʻo e houa ko eni ʻEiki. Ko ʻemau lotu pē ia ke hoko ia ko hono fakakeheʻi ʻemau moʻui, ke tuku ā ʻemau tūtuuʻi ʻa e tenga ʻoku kovi, ka mau tūtuuʻi pē ʻa e tenga ʻo e anga fakaʻotua ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ke fai ā mo ke hāʻele mai, ka mau utu ʻa e lelei kotoa pē ʻoku mau tūtuuʻi ʻi he moʻui. Tāpuekina e faifekau, pea mo e folofola kuo tō, ʻEiki. Tāpuekina ʻe mo hono kiʻi fāmili. ʻA e misiona ʻoku ke ui ki ai, ʻEiki, ke hoko atu ʻa e ngāue ki Melipoane. Fakamolemole ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafonu e moʻui ʻo e faifekau mo hono kiʻi fāmili. Pea tuku ke nau fakahoʻata mo hiki pē koe Sīsū ki ʻolunga ka ke tohoakiʻi mai ʻa māmani kiate koe. Fakamolemole ʻEiki, tāpuekina kotoa kimautolu. Fakaʻaonga e folofola ʻo e houa ko eni ki heʻemau moʻui fakafoʻituitui. Kae tuku ke mau hū atu he matapā kuo ke fakakeheʻi ʻemau moʻui, Sīsū. ʻAfio ʻi homau ngaahi loto, Laumālie Māʻoniʻoni. Hokohoko atu pē hoʻo hanga liliu fakaʻaho ʻemau moʻui, fakafoʻou fakaʻaho ʻemau moʻui. Pea ke hōifua ho finangalo kiate kimautolu ʻoku mau hoa mo taau mo e puleʻanga nāunauʻia ʻa e ʻAfiona. Tau tutuku ā mo koe ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea tuku pē ke tau feʻao, pea tau feohi, pea tau ʻaʻeva. Tataki pē ʻemau moʻui mo homau ngaahi fāmili, kae ʻoua pē kuo mau aʻusia ʻa e kolo ko hēvani. ʻOku mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo kimautolu he ʻaho ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.